Gremo zdaj, kontra! Še!
Ajde Radomle, demo, demo.
Jo. Je. Zdaj je eno ekipo vota, veš. To je zdaj, čez minuto bo pauza. A mu rečem kaj? Ja. A ne vem, na statistiku so vsi dobro, da se pojči pa kar znate. Ne vem, kako je, vsi je 5 minut. Pa pojči na pok, če se koncentriram in se bi vse. Se snima. Mirno, Gal! Mirno, Gal! Stisni ga! Tako! Skriči se! Ado, čez polovico, da se vidi, šuti čez polovico. Gal, viši ga! Gal, zaprti ga, lišči napadalca. Poljanšaka širi, kam greš noter? Ajde! Pazi ga, ja! Val, koga ti kriješ, Val? Dobra, skoči! Še! Ne pred svoj gol. Še! Te gol! Te gol! Bravo, Teo! Prva, bravo! Mirno, slušaj nas tam. Bravo, Nik, še! Postavi se na prečoga se postavi, no? Teo se pide, bravo, Pante! Bravo! Gor stavi! Pasi ti to dobro. Igrajo! Pa gremo naprej. Počaki, Val! Bravo, Teo! Krije ste! Ja, šut! Val, Bravo! da te ne vidim med napadalci gor, počaki žogo. Bravo, Pante! Adota imaš na drugi strani, Gal. Adota imaš na drugi strani, ali pa Mateja, pejte v drugo stran. Še, stej! Ajde naprej. Bravo! Petnik, čvrsto! Še! Bravo! Sam! Spustio! Ići, igraj! Dej, ne napijej, no! Na ta žoga! Bravo! Ajde, Liam! Okej! Še, Liam, še!
a super narediš, pol pa namesto da pogledaš, ti kar nabiješ to žogo, no. Koga se je bojiš? Bravo, žena! Ja, skoči, skoči! Ja, ruči, še, evo ga! Mirno. 5 minut, pa drugo stran je. Ja, Matej, še! Tako! Bravo, man. Bravo, Teo. Žoga. Še. Drugo stran išči. Pavel, Roko, to je to. Širi tam, Matija. Žigam. Ruči, desno, ruči. Teo, sredina, Teo, ne previsok, 14-ka. Še. Pazi v globino, Jaka. Bravo, Val, sam naprej mu je dej, ne nazaj. Ponudi se Val spet. Bravo, Teo. Zasite! Odloži, Matej, da, šut! Bravo, Julijan, še! Vedno se skriva za igralce. Evo, pa imaš žogo. Druga, Uroš igra. Sam. Še, Julijan. Ajde zdaj. Julijan, Ajde, izvajaj. Ajde, gibaj se, premikaj se, žiga, Uroš, vrtja, stej, evo, Julijan, še, vzami, bravo, žiga, žiga, ajde, šeli, opa, Blaž, ne ono oranžno obleče. drži, levo, sredino drži, Matej, zdaj, evo, daš gol, Eno oranžno ne obleče. Ej, Domžale. Aha. pazi, Matej, ne zaletavi se, bravo, zdaj, Jaka, to je to, ko da, preteka, ne čez, Jaka, pazi, ja stopi nazaj, tako. Ja, Teo, enostavno, v redu. Pazi, postavi se. Jaka, nimaš omenja, kam si šel, Jaka? Zdaj bodo, še, zdaj. Bravo, bravo, držiš, še malo, zdaj dihaj, zdaj, ki ni žoge, ruči, zdihaj. Stopi, ruči, ti si desno, Matej, pet gol. Jaka, najbliže, sam njega. Mik, sam stopi. Teo, sredino vaš. Ajde, šuti, gremo po gol, ena, šuti, ajde.
Stišo! Druga stran, val! Daj, gremo na igralca. Gremo na igralca. Ajde, ajde, Barba. Ja. To! Ma ja, fantastično, stani. Daj žogo. Tarik, Manga, Tarik. Bravo, sam. Tarik.
Ja. Ja. Prej sem une snemu, da pa te. Ja, se sem. Zato sem šel sem gor. Druga stran. Mirno, gor. Miri se! Bravo, Ambrož, evo, super. Ne spada! Kaj piši, Šuki? Ja, i to, sredino! Jaka! Čista žoga, Ambrož, tako, bravo. Uroš, pusti vratarja. Daj pet bliže, pet, Uroš. Ajde, zak. Še enega razočaranega fotra, išem tamle za ograjo, tamle, ja, evo ga. Šel kar ven.